Gwareiddiad. Rochi mi! Rochi mi. Rochi mi. Rochi mi. Rochi mi. Trowsus Hollister, a jacket Jack Wells. Ysgidiau Converse, a watch Rolex. Aga y pridiau yn diad llyseuol, rhewgell i fflora a'r moron organig. Seler i'r Pinot Grigio a bar i Tynant. iPad i studi a chaderiau Habitat. Bwrdd coffi i'r Cosmo a DS3D. Llyfrgell i Grazia Glamour a Country Life. Lolfer i'r Waterloo Road ac EastEnders, oriel i cyffin a boddoniaeth RS. Llyfrgell i'r Guardian a'r Observer. Y cwbl sy'n fawg yn Raisin Detcha. Cyn dirywion blaseu, i lenwi fynyddiau a dilladu fy nghawd. Draw yn Ethiopia ac yn Ialdi'r Sudan. Swpiau Esgyrnog sy'n marw. Gofyn
chwedau